Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Jembatan Komplek DPR, Kelurahan Belitung Selatan, Banjarmasin Barat, nang merupakan penghubung antara Jalan Zafri Zamzam wan Jalan Bandarmasih, mengalami penurunan konstruksi di bagian sisinya. Amblasnya bagian sisi dari jembatan Komplek DPR ini sudah sekitar 3 tahun lalu, namun hingga wayah ini masih belum ada penanganan. Jembatan Komplek DPR Kelurahan Belitung Selatan, Banjarmasin Barat, yang merupakan penghubung antara Jalan Japri Zamzam wan Jalan Bandarmasih, mengalami penurunan konstruksi di bagian sisinya. Amang Jus, salah seorang warga Jalan Bandarmasih, wayah ditakuni Prima TV baisukan Minggu 24 November 2024, memadahkan, amblasnya bagian sisi dari jembatan Komplek DPR ini sudah sekitar 3 tahun lalu, namun hingga wayah ini masih belum ada penanganan. Menurut Amang Jus, warga sudah melaporkan kondisi jembatan ini wayah adanya pertemuan musrembang nang dihadiri sejumlah anggota DPRD Banjarmasin serta instansi terkait. Bahkan sudah pula mengajukan permohonan perbaikan kepada Dinas PUPR Banjarmasin, namun masih belum ada tanggapan. Amang Jus menyatakan, untuk menghindari timbulnya korban jiwa, maka warga memasang papan pemberitahuan agar angkutan dengan muatan berat kada melintas di jembatan Komplek DPR. Kecelakaan, ya, kami inginkan, kami warga Komplek DPR, Jalan Bandarmasih, memohon supaya diperhatikan jembatan itu sebelum terjadi kecelakaan. Pak, itu kondisi sangat miring sudah. Kondisinya sudah berapa nih, Pak? Sangat miring. Jadi bukan kondisi-kondisi lagi, sangat miring. Kalau tidak percaya bisa dilihat nanti. Ya. Sudah berapa tahun, Pak, berlangsung itu, Pak? Yang Oh, sudah. Yang paling parah ini 2 tahun terakhir ini. Oke. Ya. Dari ini, Pak, sudah ada ini mungkin ngubungin ke Dinas PUPR Sudah, atau apa? Kami Sudah, Pak? ajukan lewat musrenbang sudah. Sampai ke DPR provinsi sudah, dengan Pak Suripno sudah. Belum ada ini, malah. Dengan DPR kota sudah, ya. Lewat musrenbang sudah. Artinya setiap ada reses anggota dewan itu sudah kami teriaki. Ya. Dan bahkan kemarin ketika ada calon wali kota yang lewat di sini, berkunjung di sini, kami sampaikan juga. Sudah disampaikan. Ya, mudah-mudahan dengan wali kota yang baru nanti ini segera dilaksanakan. Ini harus memang Ya, harus prioritas secepatnya, Pak. Kami inginkan diprioritaskan. Oke. Jadi sebelum terjadi, karena ini salah satu jembatan yang paling sibuk dilewati oleh masyarakat kami yang ada di Komplek DPR dan bahkan dari Rawasari. Ini lintasan utama kami. Ya. Ya, oke, sip. Ya, di sini kan tembusnya ke Macam-macam lah, Pak, lah. Ya, ke Belitung, ya, lewat Jalan Cendrawasih, lewat, dan bahkan karena ini lagi ada pembangunan, otomatis alat-alat angkutan yang berat itu pasti melewati. Nah, ini yang bahaya nanti. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin Suri Sudarmadiah memadahkan, jembatan Komplek DPR telah masuk dalam pengawasan wan penilaian dinasnya. Pembahasan wan perencanaan detail engineering design akan dilakukan di tahun 2025. Suri Sudarmadiah menyatakan, kemungkinan desain jembatan Komplek DPR akan disamakan dengan jembatan Rawasari dengan sistem melengkung wan luas. Yang pertama, memang kami sudah melakukan inspeksi dan lokasi di jembatan tersebut, dan juga berdasarkan kondisi, lalu kami pasang untuk, apa namanya, rambu-rambu ya, rambu-rambu untuk, apa, angkutan tidak melewati beban yang berat. Berat. Memang kondisi. Dan satu sisi mungkin nanti juga kami akan turunkan UPT Swakelola Jalan Jembatan untuk memperbaiki sedikit lah, untuk mengangkat supaya tidak miring gitu ya. Kalau diangkat supaya tidak miring, nanti insya Allah mungkin minggu depan sudah mulai dilaksanakan. Untuk 2025 sudah kami masukkan desainnya, DED-nya. Oh. DED untuk rehab ataupun penggantian. Iya. Jadi seperti apa? Namun nanti kami lihat juga, dan apa tadi sudah diskusi dengan DAPD bahwa memang itu menjadi concern untuk bisa direhab atau ditingkatkan berdasarkan nanti hasil desain yang kita lakukan di awal tahun. Desainnya seperti apa, Bu? Belum, belum, belum. Belum ya, Bu, ya? Masih perencanaan. Kita lihat. Karena memang kita harus memperhitungkan tinggi muka air pasang surut, terus juga lalu lintas yang lewat seperti apa, gitulah. Terus juga yang penting tidak mengurangi lebar dari sungai.